This one over here as well. You just have to put over there on that table This there. one on that Yeah. table? Then just all the books and everything, just put them out. There's דינסטאג בלק תשפ"ב אין אווענט ברוכים הבאים בשם השם איגן שיטת גאס קום קיין פנים זענען די גאנצע חשובע עולם אזוי ווי ברוך השם מי כעמך ישראל כלל ישראל אין די זומער מען זוכט חיזוק קומט מען אין אלע געגנטער בארא פארק וויליאמסבורג פלעטבוש טויזענטער מענטשען הערן די גאנצע וועלט און די וואס ווילן האבן א חלק אין די ארבעט פון איגן שיטת תורה מיר האבן נישט קיין צייט צו גיין שאפן בעט יעדער זאל צוקומען ווער ס'קען העלפן איגן שיטת תורה האבן א חלק אין די גרויסע זיכוי רבים. היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז דער ליאזנער רבי שליט"א וואס די מנהל די founder פון Living Torah Museum וואס יעדער ווייסט וואס דאס מיינט אין די גאנצע וועלט כשולחן ערוך פשוט כפשוטו געברענגט ארויס די גאנצע תורה פאר צענדליגע טויזענטע אידן און דא האבן מיר די זכי' וואס ער ברענגט עפעס א א טעם אביסל וואס קאסט מיליאנען דאלארן פשוט פאר די עולם התורה וואס קומט לערנען און פארשטייט זיך יעדער נאכדעם מאכן appointments ברענגען די משפחות אין די museum. דא איז דא נאכדעם ספרים צו באקומען פאר 35 דאלער א ספר, נישט אנרירן, 35 דאלער א ספר אין אידיש און ענגליש, און די חשוב'ע ספרים מיט pictures פון אלע זאכן פון די רב, און אויך די קטורת און אבני חושן און אלע גוטע זאכן וואס מען קען באקומען נאכן שיעור. י היינטיגע שיעור איז ספעציעל די ענין פון שמיטה און מצוות התלויות בארץ, האב איך די כבוד זכי' אויפצורופן די ליאזנער רבי הרב הגאון רבי שאול שמעון דויטש רעדן מעניני שמיטה און מצוות התלויות בארץ. ליאזנער רבי שליט"א. מראית עין ביי שמיטה איז זייער א גרויסע זאך. חז"ל זאגן אז מען טאר נישט נוצן א בית הבד, א גאס, א רחיים של חמור שמיטה. פארוואס? ווייל ס'קוקט אויס ווי א מענטש טוט ביזנעס אויף שמיטה. און מ'טאר נישט טון ביזנעס אויף שמיטה. וואס קען מען יא נוצן? מ'קען נוצן אן עריבה. סאו די עולם חזר'ט ווערטער דא, און איך האב מחליט געווען צו געבן א שיעור היינט צו ווייזן יעדע זאך און יעדע stage פון וואס מ'האט אמאל געטון. מ'וועט אנפאנגען מיט א פשוט'ע זאך. ווען ס'קומט צו grapes, ענבים, שטייט אין מביאים מן הדליות אלא מן הרוקליות. מ'טאר נישט ברענגען פאר די בית המקדש grapes וואס האט געוואקסן מיט דליות, נאר מיט רוגליות. אין מיין ספר אויף חומש ויקרא אויף יין ושכר אל תשת ווייז איך צוויי מיני אופנים ווי grapes האבן אמאל געוואקסן. די ערשטע איז לעבן די ערד, רוגליות מלשון רגל, און די צווייטע איז אזוי ווי דו האסט א סוכה frame און דו נעמסט די vine און דו לייגסט עס ארום און ארום און אזוי וואקסט עס. וואס איז די חילוק אויב א grape גייט וואקסן רוגליות אדער דליות? וויפיל זון גייט די grape האבן? דאס וואס וואקסט אויף א סוכה frame אינדערפרי, אויב דאס איז אויף די זייט, אינדערפרי ווען די שמש קומט ארויף, גייט באקן די זון אויף די grapes נאר א האלבע טאג. נאכמיטאג ווען די זון איז שוין בצד מערב, it doesn't get any sunlight, ער באקומט גארנישט קיין זון. ליכטיגקייט, light, גייט איבעראל אויב דו ביסט ביי די רוגליות. אויב דו ביסט לעבן די ערד, די ענבים, די grapes, גייען באקומען זון א גאנצע טאג. זאגן חזל אין מביאין מן הדליות אלא מן הגרוגליות ווייל די גרעיפס זענען בעסערע גרעיפס, זיי האבן אסאך מער ווייטעמינס פון די זון, ווייל ס'זיצט אין די זון און ס'באקט זיך אויס. דערנאך אז דו ווילסט מאכן וויין, אמאליגע צייטן האבן זיי געהאט פארשידענע אופנים צו קוועטשן וויין. ס'דא א זאך וואס הייסט א גס, א זאך וואס הייסט א בית הבד, און א זאך וואס הייסט א רחיים של חמור. ס'אין פרשת בהר כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לה' ווייז איך די הלכה אז שמיטה טאר מען נישט נוצן א גס, א גס קוקט אויס ווי א גרויסע בעט'טאב, און וואס האבן מענטשן געטון? מען האט אנגעפילט די בעט'טאב מיט ענבים מיט גרעיפס, יעדער איינער האט גענומען זיינע זאקן מיט זיינע שיך, דאס אראפגענומען, געוואשן די פיס, און מ'האט אנגעפאנגען צו טרעטן אויף דעם. די פסוק אין שופטים פרק ט' פסוק כ"ז זאגט, ויבצרו את כרמיהם וידרכו, מ'האט דורך געווען, ויעשו הילולים, און מ'האט געמאכט א יום הילולא. די נעקסטע מאל א מענטש זאגט צו אייך אויב מארגן איז א יום הילולא, פרעג אים אויב מארגן גייט ער קוועטשן גרעיפס. פון דאנעט קומט די ווארט יום הילולא. מען האט געמאכט א שמחה, מען האט געשפרינגען אויף די גרעיפס, ס'איז געווען א גאנצע שמחה. סאו דאס איז א גס. א גס האט דא צוויי בורות, און די צוויי בורות איז פארוואס? די וויין אז דו קוועטשט אויס גייט עס אין די נחל דא צו די ערשטע בור, און פון דא גייט עס איז דא א לאך אינמיטן די ערשטע בור גייט עס צו די צווייטע בור. פארוואס טוט מען אין די אופן? אויב א מענטש האט באקומען א אינפעקשאן אויף די פיס האט מען נישט געכאפט, האט מען געקענט גלייך כאפן און פארשטאפן די צווייטע בור און די וויין פון די צווייטע בור האט מען נאך געקענט האלטן. די ערשטע בור נאר. דאס האב איך אביסל געזאגט אין א פריערדיגע שיעור אבער איך גיי ממשיך זיין ווייטער. דערנאך אז דו קוועטשט די וויין איז די ערשטע אופן איז א גס. דערנאך איז דא א זאך וואס הייסט א בית הבד. דא איז דא א גרויסע תקרה, א גרויסע בים. דא איז דא א בעסקעט. און דו קוועטשט אראפ די בים אויף די בעסקעט, און ס'דא א קליינע זאך דא, א קליינע בור צו כאפן די וויין. דו האסט נאך א אופן, ס'קוקט אויס ווי א קארק סקרו, מ'לייגט די בעסקעט פון אונטן און מ'דרייט עס און דרייט עס און ס'קוועטשט און אזוי גייט די וויין ארויס. שמיטה טארסטו נישט נוצן עני, א גס, א בית הבד. אדער א רחיים של חמור. דאס דא אינמיטן איז א רחיים של חמור. א רחיים של חמור, דו געסט צו עסן צו א חמור, און ער האט אויף זיך א גאנצע קאנטרעפשאן, ער גייט ארום און ארום אין א סירקל, און אזוי קוועטשט ער אויס די די וויין, אדער קען קוועטשן וואטעווער יו וואנט, זיתים. פארשידענע זאכן. וואס קענסטו יא נוצן? אן עריבה. דאס איז אן עריבה דא. אן עריבה איז לייק א מיניטשור בעט'טאב. און די עריבה האט א לאך. סאו פרייטאג נאכמיטאג אויב א מענטש האט אראפגענומען זיינע שיך און זיינע זאקן און געוואשט די פיס, און ער שטייט אין זיין בעק יארד און ער קוועטשט ארויס גרעיפ דזשוס פאר שבת, קיינער מיינט נישט אז ער טוט ביזנעס. סאו פאר אן עריבה האסטו יא געקענט דאס צו טון. און דאס איז די פשט מראית עין. ס'איז נישט דא קיין דין מראית עין ביי אן עריבה. יעצט, ווען דו מאכסט וויין. קענסטו נישט יעצט נעמען די וויין און גלייך אריינצולייגן אין א כד אדער א חבית. איך האב אייך היינט ביינאכט געבראכט דא א כד און א חבית. א גאנצע לעבן האט איר געליינט וועגן א כד און חבית, היינט ביינאכט גיי איך אייך ווייזן וואס איז א כד און וואס איז א חבית. די ווארט כד געפינט זיך אין די תורה. געפינט זיך אין משניות און גמרא, אין יוונית און אין רומית. איף יו דו א סערטש cad, CAD, אין ראמען לעטין, אין רוימיש, די ווארט cad מיינט טו פאל, צו פאלן. א כד האט געהאט א שפיץ אויף איין זייט, און די אנדערע זייט איז געווען שיף. דאס איז געפונען געווארן א דערטראנקענע שיף אין ים התיכון, יו קען סי די קארעל, די אלמוג, וואס זיך איז געלאזט אביסל אויף דעם צו זען אז ס'קומט פון אונטער די וואסער. פארוואס זאל א מענטש מאכן א כד? אמאליגע צייטן, א כד איז געווען גרינגער צו טראגן ווי א חבית. א חבית וואס פלעט אן די באטעם, און די זענען געווען סטענדערט סייז כלים, און די חבית קענסטו לייגן סטעקעבל איינע אויף די אנדערע. דו לערנסט מסכת פסחים, ווען דו לערנסט וועגן די שתי שורות רעדט מען וועגן דאס. די אלע פיקטשער בוקס מאכן א חבית א רונדיגע האלצענע בערעל, דאס האט נישט עקזיסטירט אין די צייט פון די משנה, דאס איז געווען א חבית. די פראבלעם מיט א חבית, ער האט א גרויסע בויך, און אז דו דארפסט אים טראגן איז זייער שווער. אז דו נעמסט דיין פינגער, פוט איט רייט ביטווין יור טו שאלדער בלעידס רייט אווער העיר, קענסטו נעמען די שפיץ פון א כד און עס טראגן אזוי. רבקה האט געגעבן די גמלים צו טרינקען, שטייט כדה על שכמה, זי האט געטראגן א כד אויף איר אקסל. רבקה איז געווען דריי יאר אלט. א קליינע קינד האט דאס געקענט טון. א קעמל אז ער זעצט זיך אוועק צו טרינקען גייט ער טרינקען פארטי געלאנס אוו וואטער. נעקסט טיים יו גאו טו ארץ ישראל און דו זעסט אן אראבער מיט א קעמל וואס וויל פאר צען שקל געבן דיך א רייד, פרעג אים די שאלה, האו מאטש וואטער דאז א קעמל דרינק ווען איט סיטס דאון טו דרינק? ער גייט דיך זאגן די נומבער וויטש איז עקוויוועלענט טו אבאוט פארטי געלאנס אוו וואטער. אליעזר איז געקומען מיט צען קעמלעך, פאר האנדרעד געלאנס אוו וואטער. דו ווייסט וואס מיינט פאר האנדרעד געלאנס אוו וואטער? גיי אריין אין דיין גראסערי סטאר, ביי פאולענד ספרינגס באטעלס אוו וואטער, די סיקסטין אונס באטעלס, ביי טווענטי טרי קעיסעס, שלעפ עס אהיים, דאס האט רבקה געגעבן די גמלים צו טרינקען. וועלכע כלי האט זי גענוצט? כדה על שכמה! דאס זייער גרינג צו טראגן. סאו די סיבה פארוואס א מענטש זאל מאכן א כד איז פאר טרענספארטעישן. א חבית איז פאר יור וויין סעלער. דו האסט א מרתף פון וויין, דאס האסטו א חבית. ילתא האט גענומען א שטעקן און צובראכן 400 חביות פון וויין, דאס איז א וויין סעלער. די צווייטע סיבה דו האסט גענוצט א כד, אויב דיין נאמען איז געווען רש"י. רש"י פלעגט מאכן וויין. אמאליגע צייטן נישט געווען קיין סטארס. ווי האסטו פארקויפט וויין? מאנטאג און דאנערשטאג איז געווען מארקעט טאג. פארוואס האט מען מתקן געווען קריאת התורה מאנטאג און דאנערשטאג פון אלע דערפלעך איז מען געקומען צו די גרויסע שטעט פאר מארקעט טאג? אז א מענטש דארף גיין פון א דערפל און ער דארף טראגן זיין וויין, ער גייט נישט טראגן א חבית, ער גייט נעמען א כד. א מענטש וואס האט געמאכט וויין האט געהאט א גרויסע פראבלעם. איף איטס א האט דעי לייק טודעי, אווער עיטי ניינטי דעגריס, און דו שטייסט אין א מארקעט פארקויפן דיין וויין, נאך אפאר שעה דיין וויין וועט ווערן עסיג. חומץ. די פרייס אוו וויניגער, חומץ, איז איט וואס טען פערסענט די פרייס פון וויין. נאר איין מאל זאגט די גמרא איז געווען א נס אז א חומץ איז געווען זייער טייער. סאו ווי האסטו געהאלטן דיין וויין ס'זאל נישט ווערן עסיג? טריי דיס אוט מארגן ווען ס'איז זייער הייס, גאו טו יור בעק יארד, געפין אביסל עפר אין די פלאר, די עפר, ערט, נעם דיין פינגער און גיב עס א שטעק אריין אין די עפר, גייסטו פילן אז די לופט איז אסאך הייסער ווי די עפר וואס איז קיל. וואס האט מען אמאל געטון? מ'האט געמאכט א לאך אין די עפר, דו האסט גענומען דיין כד, יו סטאק די פוינט אוו די כד אין די עפר, און אז ס'איז קיל פון אונטן ווערט עס נישט עסיג פון אויבן, ווייל חזל זאגן תתאה גבר, וואטעווער איז אן די באטאם איז די מעין טינג. טריי איט אוט, טורן אן יור בעט'טאב ווען יו געט האום טונייט, אנלי האט וואטער טיל האלף די בעט'טאב, שאט די האט וואטער, פוט אן די קאלד וואטער, ס'גייט נעמען אסאך לענגער ס'זאל זיך אפקילן ווייל תתאה גבר, טריי די אפעסיט, פוט אין די קאלד וואטער האלף די בעט'טאב, פוט אין די האט וואטער. סאו אויב ס'איז קיל פון אונטן ווערט עס נישט חומץ פון אויבן. איך בין געווען א יונגל פון צען יאר אלט די ערשטע מאל איך האב געלערנט די משנה פון המניח את הכד ברשות הרבים. א מענטש לייגט אוועק א כד, מיין רבי האט מיר געזאגט א כד איז א ערדענע כלי וואס קען זיך צוברעכן, האב איך געפרעגט מיין רבי וועלכע משוגענער גייט אוועקלייגן א כד אינמיטן טורטינט עוועניו אוו בארא פארק? דארף זיין א צודרייטע מענטש. און מיין גאנצע קלאס האט אנגעפאנגען צו לאכן, מיין רבי איז געווען איינער פון די מענטשן וואס זענען ארויס פון אוישוויץ, האט נישט געהאט קיין געדולד פון מיינע קשיות, האט ער מיר געגעבן צוויי פראסקס און ארויסגעווארפן פון קלאס, קאפ מיט פיס צוזאמען, אוט אוו די קלאס. און איך בין געווען איינער פון די חוצפה'ניאק קינדער וואס האט נישט גענומען נאו פאר ען ענסער, האב איך געשטאנען אין די האל האב איך געפרעגט מיין מנהל, ווען ער האט מיר געפרעגט פארוואס בין איך נישט אין קלאס, זאג איך איך פארשטיי נישט, פארוואס זאל א מענטש אוועקלייגן א כד אינמיטן א רשות הרבים, ער איז א משוגענער. מיין מנהל האט שוין געזען אז איך מיין עס ערנסט, האט ער מיר געענטפערט א אפצונאר, א ווי מען זאגט אפצושטופן א יונגל, האט ער מיר געזאגט, ס'איז געווען א מעשה און אזוי איז געשען. האב איך אים געזאגט, האט געדארפט שטיין אין די משנה מעשה היה. שטייט נישט. האט ער מיר געזאגט, ווען דו וועסט ווערן עלטער וועסטו פארשטיין. איך האב נישט געוואוסט אז מיין מנהל איז א נביא, דערפאר האב איך געמאכט די ליווינג תורה מוזיעם. פון אלע פעטש און פון אלע קשיות איז געווארן א מוזיעם. סאו דאס איז א כד און דאס איז א חבית. סאו ווער האט גענוצט א כד? א וויין מאכער וואס וויל נישט אז זיין וויין זאל ווערן חומץ. ער וואוינט נישט אין די שטאט, ער האט נישט קיין עיר קאנדישאנינג, ער האט נישט א רעפרידזשערעיטער, ער האט נישט קיין בעיסמענט, ער איז נישט פון די פלאץ. וואס איז די איינציגסטע וועג דער מענטש קען מאכן זיכער אז זיין וויין ווערט נישט חומץ? המניח את הכד ברשות הרבים. ער לייגט עס אראפ, טח בתוך קרקע, הי סטיקס איט אינטו ערט. וואס איז די פראבלעם מיט א כד און חבית? אז דו מאכסט וויין, די ערשטע דריי טעג איז דא אין די וויין אסאך געז. ס'קומט ארויס אסאך געז. אז דו גייסט נעמען די וויין לייג עס אריין אין א כד אדער א חבית, די כד און חבית גייען פלאצן, ווייל די לאך פון א כד און א חבית איז זייער קליין, די פרעשור איז זייער גרויס. טריי איט אוט, ביי א באטל אוו סאדע, שעיק איט אפ פייוו מינוטס ענד אפען איט אפ, איטס גאנא עקספלאוד. די זעלבע איידיע האסטו געהאט מיט א כד און חבית. האבן זיי געהאט נאך א כלי, און די כלי איז געמאכט געווארן ספעשל. די כלי איז געמאכט געווארן צו פארשטילן די וויין. איך האב געבראכט היינט פאר אייך צו זען דעם מין כלי. עניבאדי וואנט טו געס די נעים אוו דיס כלי? איל גיוו יו א הינט, ס'איז א משנה אין ראש השנה. מען טאר נישט בלויפן א בלאזן א שופר נישט אין א פיתות. די יוונים האבן גערופן די ווארט פיתות פייתוס, PITHOS, פייתוס, פיתות. דאס איז א קליינע פיתות. דו נעמסט די וויין, לייגסט עס אריין, נעמסט א שמאטע, לייגסט עס איבער די טאפ, דו זעסט דא די ליין איז צו לייגן א שטריק און די שמאטע זאל לאזן די עיר ארויס אריינצוגיין און די געז ארויסצוגיין און די שטיקלעך זאל נישט אריינפאלן אין די וויין. פייתוס, פיתות. איף יור נעים איז הערצאג און יו העוו קדם וויינס האסטו א פיתות וואס איז האלב די סייז פון די צימער. אבער דאס איז א קליינע פיתות. ס'איז געווען א רוימישע קעניג געהייסן האדריאנוס. ער האט געמאכט א איסור פון לימוד התורה און קיום המצוות. האבן די אידן געהאט א וועג צום בלאזן שופר, גיין צו א בעיסמענט, אדער אריינצוגיין אין א גרויסע און בלאזן שופר. זאגט די משנה קענסטו דאס נישט טון ווייל דאס איז נישט קול השופר, דאס איז קול הברה. האלא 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 האלא. ווען דו האסט געדאווענט היינט אינדערפרי און דו האסט געזאגט אין ברכת קרישמע והאר עינינו בתורתך, דאס איז והאר עינינו בתורתך. דאס איז קול הברה, דאס איז נישט קול השופר. סאו האסטו געלייגט די וויין פאר דריי טעג אין א פיתות, די וויין האט זיך איינגעשטילט, דיפענדס וואט קיינד אוו וויין יור מעיקינג, ס'דא גרעיפ דזשוס, ס'דא וויין וואס דארף זיצן אפאר יאר. דערנאך קענסטו דיסיידן גייסטו עס אריינלייגן אין א כדי יין אדער גייסטו עס לייגן אין א חבית. אבער די זענען סטענדערד סייזעס. אז דו רופסט קמח און דו זאגסט איי וואנט א האנדרעט פייוו געלאן באטעלס אוו אויל יעדער איינער ווייסט וואס דו רעדסט. איי וואנט א האנדרעט וואן געלאן באטעלס אוו אויל. יעדער איינער האט געוואוסט. א כד איז קלענער ווי א חבית. זאגט די גמרא פארוואס הייבט אן די משנה מיט כד איז מסיים בחבית? קאוז איטס א סמאלער כלי. היינו כד היינו חבית דעיר באוט סטארעדזש וועסעלס. סאו אז איך זאג א סטארעדזש וועסעל איז ביידע די זעלבע. באט יו קען ביי א וואן ליטער באטעל אוו קאוק אר א טו ליטער באטעל אוו קאוק. ביידע האלטן קאוק באט דעיר טו דיפרענט סייזעס. ס'איז די זעלבע גמרא וואס זאגט היינו כד היינו חבית זאגסטו א כד איז קלענער ווי א חבית. באט דעי ווער יוזד דיפרענטלי, מ'האט עס גענוצט אנדערש. סאו צו מאכן וויין שמיטה האסטו נישט געטארט נוצן נישט קיין בד בית הבד, נישט א רחיים של חמור, נישט א א גת. אן עריבה האסטו געקענט נוצן. אז דו האסט שוין געמאכט וויין, איז געווען פארשידענע אופנים צו האבן א מגופת. איך האב אייך געבראכט ביידע מיני מגופות וואס איר גייט לערנען אין חזל. די כלי קומט פון א פלאץ וואס הייסט קפריסין, סייפרעס. סיפריאט וויין. ווי ווייסטו אז ס'איז פון סייפרעס? יעדע שטאט פלעגט מאכן אן אנדערע סטייל דיזיינס אויף די כלים. סא אז דו גייסט צו סייפרעס אין די חורבות אין סייפרעס אלעמאל גייסטו געפינען די מינע דיזיין. די משנה אין כלים זאגט די זעלבע כלי אויב ס'קומט פון לחמניות בית לחם האט עס אויסגעקוקט אזוי, ס'געהאלטן אזויפיל, אויב ס'קומט פון כפר חנניה געווען שווארצע קלעי און ס'האט אזוי געהאלטן. סאו יעדע שטאט האט געמאכט אנדערע סטייל. יין קפריסין איז געווען איינע פון די בעסטע וויין אין די וועלט. די מינע מגופת איז אזוי ווי די נס פון חנוכה. ס'איז געווען א פך שמן, ס'איז געווען א מגופת, מ'האט עס געלייגט אזוי ביי די פך, מ'האט גענומען clay אדער וואקס, איבערגעלייגט די זייט דא, און דער כהן גדול האט גע'חתמ'עט. ס'איז איין א פשוט'ע מגופת. איך האב געפונען א די איינציגסטע וואס איך האב אין צוואנציג יאר ארבעט, די צווייטע מינע מגופת פון חזל. די מגופת האסטו געקענט איבערדרייען אזוי ווי א קאפ. די מגופת האסטו געקענט אפשניידן די גאנצע טאפ, אדער דו האסט געקענט מאכן א לאך דא, אדער א לאך דא. וואס איז די נפקא מינה? אז דו מאכסט די לאך דא, און דו ווילסט אויסגיסן משקין, אלע משקין גייט גיין אזוי, קאוז דער'ס נאו עיר. אז דו מאכסט די לאך דא, די לופט קען אריינצוגיין ווען יו פאור איט אוט. סאו דעיס איז די צווייטע מינע מגופת וואס אמאליגע צייטן איז געווען דא אויף די חבית. דיס וואן, ס'איז דא אביסל קארל ס'גייט נישט אינגאנצן אראפ, אמאל איז דאס געגאנגען אינגאנצן אראפ. און די חלק דא האט געקענט גיין פון אונטן ענד סטעק דעם אפ וואן אן טאפ אוו די אדער. יעצט פאר דו לייגסט אריין וויין אין א כד אדער א חבית האסטו געדארפט טון נאך איין זאך. דו האסט געדארפט נעמען א כלי וואס הייסט א ניבל של יין. דאס איז א פיקטשער פון א ניבל של יין, און איך האב אייך געבראכט היינט ביינאכט א קליינע ניבל של יין. וואס איז א ניבל של יין? מ'האט געגאסן די וויין אינעווייניג, וויין האט שטיקלעך שמרים אין דעם, פיטס, די פלעש אוו די אליוו, פון די גרעיפ. דא איז דא א מסננת, דאס איז א כלי שיש מסננת בתוכו, איט העז א בילט אין סטרעינער. די ניבל האסטו געגאסן אויף איין זייט, און יו סטרעינד אוט פראם די אדער סייד. שפעטער אז איר ווילט קומען דא קען איך אייך ווייזן מען קען זען די סטרעינער דא אין די כלי אליין. דאס קומט פון אונטער די וואסער, דא איז אביסל פון די וואסער קארעל פון זיצן אונטער די וואסער פאר איבער 2000 יאר. מען גייט יעצט, האפענטליך משיח זאל קומען פאר מען זאגט איכה. אין איכה זאגט מען איכה ירושלים האט שוין נישט ניבלי, זאגן מפרשים ס'מיינט די ניבל של יין. ווען חנה האט געבראכט שמואל צום משכן שילה האט זי מנדב געווען א ניבל של יין. די ווארט ניבל ווייל ס'קוקט אויס אזוי ווי די מיוזיקל אינסטרומענט ניבל. דאס איז א מטבע פון שמעון בר כוכבא, איך האב עס אין די מוזיעם, און די מטבע האט א פיקטשער פון א ניבל, סאו די ניבל של יין האט אויסגעקוקט די פארם אזוי ווי די מיוזיקל אינסטרומענט די ניבל. סאו מיט דאס קען מען זען ווי זיי האבן דאס אמאל געטון. דערנאך א משרת האט געבראכט וויין צום טיש, האט ער געהאט א כלי, איך האב עס אין די מוזיעם, א מחץ, דאס איז א פיקטשער פון א מחץ, די אינשורענס קאמפאני דידנט לעט מי ברינג איט העיר טונייט, די פרימיומס זענען זייער ארויף געגאנגען, סאו ס'קאסט אסאך געלט ארויסצונעמען יעדע כלי, און א מחץ, א משרת פלעגט עס טראגן, ס'האט געהאט א קליינע כלי וואס הייסט א לוגין, די שיעור פון א לוג איז א רביעית פון א כלי וואס הייסט די לוגין, ענד ביי די וועי דער אלל רב חיים נאה'ס שיעורים, נישט די חזון איש. סאו. דעטס א שיעור אין איטסעלף ווי קען דו. סאו דאס איז א מורא'דיגע זאך. דערנאך ווי וועט זיין אז א מענטש האט געהאט א חבית און ער האט געוואלט נעמען ארויסנעמען איין כוס פון וויין, וויין אמאל איז נישט געווען ווי גייסט אריין סטאר יו ביי איט יו טעיק יור קארק סקרו יו אפען די באטל יו דרינק איט, מען האט געדארפט מוסיף זיין וואסער. א דריטל, א פערטל, א זקן, א פרוי, יעדער איינער געהאט א דיפרענט מיקסטשער האט מיט וואס מען געטון. אז דו גייסט אנפאנגען אויסגיסן פון דיין חבית גייסטו פארלירן וויין. סאו דעי אינווענטעד א כלי, איך האב עס אין די מוזיעם, וואס הייסט א טיטרס. דאס איז א טיטרס. אין ענגליש ווי קאל איט א סייפען. וואס האבן זיי געטון? זיי האבן גענומען די טיטרס, אריינגעלייגט אין די חבית אדער אין די כד, ס'איז דא א לאך פון אויבן, דו נעמסט דיין פינגער, האלטסט עס אויף די לאך, נאו וואט העפענס איף יו האוו א באטעל אוו סאדע וויט א סטראו ענד יו האלד יור פינגער אווער די סטראו, די סאדע געטס סטאק אינסייד, האסטו געקענט אויפהייבן די טיטרס, לייגן עס איבער א קאפ, טעיק יור פינגער אףף, און די וויין פאלט אריין אינעווייניג. זאגט די משנה, וויבאלד אז א טיטרס איז נאר געמאכט געווארן צו מעביר זיין פון איין כלי צו די אנדערע כלי, האט עס נישט א דין פון א בית קיבול און ס'איז נישט מקבל טומאה. דאס איז מסכת כלים. דאס איז די טיטרס. אכט וואכן צוריק. מיי סקובע דייווערס ווער אין די מעדיטערעניען סי, און מיר געפינען יעצט א זאך וואס איך האב גע'חלומ'ט וועגן דעם, איך קען אייך זאגן ביינאכט מסתמא צען פופצן מאל איבער די לעצטע צוואנציג יאר האב איך גע'חלומ'ט אז איך האב געפינען די משנה מסכת שבת, ענד ווי דזשאסט פאונד איט. מעשה בחמי טבריה, ס'איז געווען א מעשה מיט חמי טבריה, מ'האט גענומען קאלטע וואסער און מ'האט געמאכט א סילון א פייפ, און מ'האט געוואלט אז די קאלטע וואסער זאלן אדורכצוגיין די חמי טבריה, גאנצע משנה. די דייווערס פאונד א שטיקל פון א פייפ פון 2000 יאר צוריק. איינע גייט אויף די אנדערע. בחסדי השם ווען איך האב דאס באקומען. איז דא א פלאמער דא אין בארא פארק ער הייסט גראס און האט זייער ליב די מוזיעם, און יענע טאג איז ער געווען אין די מוזיעם האט ער געגעבן א גאנצע שיעור אבאוט פלאמינג, ווען דו האסט א פייפ פאר וואסער און דו ווילסט אז די וואסער זאל גיין פון איינע פלאץ צו די אנדערע, יו דאונט מעיק די פייפ סטרעיט, יו מעיק די פייפ פיטשד, פיטשד מיינט ס'איז אביסל אזוי, פארוואס? אז נישט וואסער גייט שטיין אינדערמיטן פון די פייפ ענד איטס גאוינג טו ביקאם קאנטעמינעיטעד, סאו דעי פיטש די פייפ, היינט האט מען שוין א זאך וואס הייסט א וואטער פאמפ, אמאליגע צייט איז נישט געווען א וואטער פאמפ, אז דו קוקסט דא גייסטו זען די לאך אויף די ערשטע חלק איז גרעסער, ס'ווערט קלענער און קלענער. סאו אזוי איז געווען א סילון, א פייפ, וואס די משנה אין שבת ביי חמי טבריה רעדט וועגן דעם מין, דיס קיינד אוו פייפ. יעצט גיי איך אייך ווייזן א מורא'דיגע זאך. וואס האט צו טון מיט אסאך הלכות צו זען די מציאות, ס'הייסט אן אביב של כליון, אין ארץ ישראל האט מען געדארפט ברענגען די עומר, און די עומר איז געווען פון שעורים, און די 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 גערשטן איז זייער זייער נאס, ווי האסטו דאס אויסגעטריקנט? האבן זיי געהאט א כלי וואס האט געהייסן אן אבוב, טיל אראביק אוו טודעי, זיי רופן דאס נאך אן מיט די זעלבע נאמען אבוב, איך האב איינער פון 2000 יאר צוריק, דאס איז אן אבוב. דו האסט גענומען די גערשטן און געלייגט דא אן די טאפ, אר יו קען טעיק פינאטס, פוט איט העיר. דא איז דא א לאך אין די הענדל, דא איז דא א לאך אין די אנדערע הענדל, האסט גענומען צוויי שטעקענעס, יו סטאק איט אינטו די גראונד, און דאס געלייגט איבער א פייער, און אזוי האסטו געקענט מאכן אז די שעורים זאלן ווערן קלוי, קלוי איז ראוסטעד, סאו דאס איז א מורא'דיגע אינטערסאנטע כלי האו דעי יוזט טו ראוסט די עומר, פארשידענע מיני זאכן האט מען גענוצט אין א ביב של כלאים. בית המקדש מען האט עס איבערגעדעקט, א גאנצע גמרא וועגן דעם, באט די ארידזשינעל הבוב וואס לייק דיס. יעצט וויל איך אייך ווייזן א מורא'דיגע אינטערסאנטע זאך וואס האט צו טון מיט די מצוה וואס איז נוגע יעצט די זמן פון די יאר. מ'וועט נישט רעדן וועגן ביכורים אויף שמיטה, דאס רעדט מען נישט, מ'רעדט וועגן די מצוה פון ביכורים וואס מ'האט געבראכט פון שבועות ביז סוכות. די מעין מצוה פון ביכורים איז געווען פון שבועות ביז סוכות. די תורה זאגט ושמת הטנא בידך, דו זאלסט נעמען א כלי וואס הייסט א טנא. דיברה תורה כלשון בני אדם. אידן זענען ארויסגעקומען פון מצרים, דאס איז אן אידזשיפשען הייראגליפיקס דיקשאנערי, די ווערטער פון די מצריים מזמן המקרא, אז איך גיי עפענען די דיקשאנערי גיי איך אייך ווייזן אז די זעלבע ווארט וואס די תורה זאגט ושמת הטנא בידך אין דיס הייראגליפיקס דיקשאנערי, זעסט דא די ווארט טנא? איטס רייט דער. די מצריים האבן גערופן די בעסקעט א טנא. די סעים נעים אוו די תורה. די יוונים האבן דאס גערופן קאלטאס, KALTHOUS. די משנה רופט עס קלתות. דאס איז א ביכורים בעסקעט. נישט די כלי חרס, איך רעד נישט וועגן כלי, איך רעד די שעיפ אוו די בעסקעט איז קאלד די קלתות. אין קלעסיקעל גריק פאטערי די נעים אוו דיס כלי איז קלתות איז א קלתות. העשירים היו מביאים קלתות של זהב וכסף. קוד יו גיוו מי וואן אוו במדבר בוקס, וואן אוו די במדבר בוקס? וואטס די מעלה אוו דיס קלתות בעטער דען אדער? אה, די קאווער אוו מיי בוק אן במדבר איז דא א מטבע פון שמעון בר כוכבא וואס האט א פיקטשער פון א בוים מיט צוויי בעסקעטס אונטער די בוים, עקזעקטלי אין די שעיפ פון א קלתות. ראביי באלד האט מיר געפרעגט יעצט א גוטע שאלה, וואס איז די מעלה פון די כלי? אז דו ווילסט נעמען די ז' מינים, יו קוד סטעק דעם וואן אן טאפ אוו די אדער. זאגט די משנה, די זיתים און די ענבים, וויבאלד אז זיי קענען ווערן פארקוועטשט, דארפסטו לייגן אן די טאפ פון די בעסקעט. די תוספת ביכורים האסטו געלייגט ארום דא, ארום און ארום. סאו ווי אזוי האט מען געבראכט ביכורים? דער מענטש איז געגאנגען צו זיין פעלד, גענומען א רויטע פאדעם, גענומען די ז' מינים און געהרוזו ביכורים, געווארט אפאר וואכן ביז ס'ווערט רייפ, נעמט א מגל, לפי געוויסע שיטות האט ער נאכאמאל געזאגט הרוזו ביכורים, און אזוי האט אפגעשניטן, ענד הי סטעקד דעם וואן אן טאפ אוו די אדער. אויב דו ביסט געווען א עושר האסטו געהאט א קלתות פון גאלד און זילבער, אבער רוב מענטשן וואס האט נישט געהאט גאלד און זילבער, די געטי מיוזיעם אין קאליפארניע האט א קלתות פון גאלד און זילבער פון 2000 יאר צוריק, איך האב דאס נישט, באט די געטי מיוזיעם אין מאליבו קאליפארניע האט א קלתות פון גאלד און זילבער, די זעלבע שעיפ בעסקעט. העשירים היו מביאין קלתות של זהב וכסף, א מענטש איז געווען א עני האט ער געבראכט פון מאטעריאל פון זאכן וואס וואקסן. פרעגן מפרשים, פרעגט די תוספות יום טוב, די ריטש אר געטינג ריטשער ענד די פאר אר געטינג פארער. ווען א עושר האט געבראכט א קלתו של זהב וכסף האט ער אים צוריק געגעבן זיין קלתות. א עני איז געקומען און קם כאן געבראכט ביכורים, נעמסטו זיין בעסקעט מיט זיין זאך און דו געסט עס נישט צוריק. זאגט ער, דער עושר וואס איז געקומען אויף א ביכורים פארעיד האט באקומען אסאך כבוד, איז די מצוה נישט אזוי די זעלבע. אים זאגסטו אייבערשטער נעם צוריק דיין בעסקעט. דער עני האט געשוויצט, ער האט געטון די מצוה פון ביכורים בלב שלם, זאגט דער אייבערשטער איך וויל דיין ביכורים און איך וויל דיין בעסקעט. אז דער מענטש האט געהאט צוגעגרייט די ביכורים און עס איז נישט געפארן גלייך קיין ירושלים, ס'איז געווען טווענטי פאר רעסט עריעס ווי מ'איז צוזאמען געקומען מאכן ביכורים פארעיד, לייק יו העוו א רעסט סטאפ אן די הייוועי, מ'עסט טשולענט, מ'דאווענט מנחה, א רעסט סטאפ. אמאליגע צייטן האט מען צוזאמען געקומען צו מאכן ביכורים פארעידס. דער מענטש וואס האט געהאט א ביכורים בעסקעט האט נישט געטארט אריינצוגיין אין א שטוב, ווייל אויב ס'דא טומאה אין די שטוב האסטו פארלוירן דיין ביכורים, האסטו געשלאפן אינדרויסן. מענטשן פרעגן מיר וואס דארף איך טון צו צוגרייטן פאר משיח, איך זאג קויף א סליפינג בעג. דארפסט א סליפינג בעג. יעדע יונגל וואס קומט און פרעגט מיר די שאלה, ביי עס, זאג דיין טאטע, ראביי דויטש סעד איי ניד א סליפינג, וויי? אז משיח וועט קומען און איך וועל האבן א חלק ונחלה אין ארץ ישראל, און מען גייט מיך דארפן ברענגען ביכורים, איי העוו טו בי רעדי, איך דארף א סליפינג בעג. געקומען אינדערפרי, די גבאי האט אים געזאגט, קומה ונעלה לירושלים, און דעי סטארטעד מארטשינג. פראם טווענטי פאר ביכורים פארעידס איז געווארן איין גרויסע פארעיד לעבן ירושלים. אפילו אגריפס המלך האט געקומען און דזשוינד די ביכורים פארעיד. אז מ'איז אנגעקומען צו די ווענט פון ירושלים האט מען געזאגט עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים. מ'איז ארויף געקומען אויף הר הבית ארוממך השם כי דליתני ולא שמחת אויבי לי. ס'דא אפשר דא א כהן? עניבאדי? כהן? ס'נישט דא קיין איין כהן דא? ביסט א כהן? קום, העלף אויס די שיעור. מ'דארף דיך אויסלערנען. דער חפץ חיים האט געזאגט מען דארף כוללים אויף קדשים, דאס האט ער געמיינט. סא משיח גייט קומען, יו העוו טו נאו וואט טו דו. אקעי. סא עפן ביידע הענט צוזאמען, זייער גוט. ארמי אובד אבי וירד מצרימה ויגר שם במתי מעט ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. שכוח. פון שבועות ביז סוכות אז דו האסט געבראכט ביכורים האסטו געזאגט די אמירה פון ארמי אובד אבי. פון סוכות ביז חנוכה יור גרעיפס ביקעים רעיזענס, יור פרוט ביקעים דרייד פרוט. יעמאלט האסטו שוין נישט געקענט זאגן די אמירה פון ארמי אובד אבי. סאו דאס איז ממש א מורא'דיגע זאך צו זען ווי זיי פלעגן דאס צו טון. סאו איך האב דא די מטבע פון שמעון בר כוכבא מיט א פיקטשער פון א בוים מיט צוויי ביכורים בעסקעטס, און אז דו קוקסט צו צו די מטבע גייסטו זען קליינע ענבים, ליטל באלס, סיטינג אן די טאפ אוו די בעסקעט, פונקט וואס די משנה זאגט אז די זיתים און די ענבים האבן געגאנגען אן די טאפ פון די בעסקעט. איך וויל מיר, ווי העוו אנאדער פיפטין מינוטס? אקעי. איך וויל רעדן וועגן צוויי זאכן וואס איז נוגע לענינינו פון די ענין פון מצוות התלויות בארץ. איינע האט צו טון מיט א ערי מקלט. חזל זאגן אז א ערי מקלט האט נישט געטארט האבן א גלעס פראדוסינג פעקטארי. גלאז איז א שיינע זאך, אין אמאליגע צייטן פלעגט מען מאכן גלאז פון פארשידענע מיני אופנים. ס'איז געווען גלאז וואס הייסט זכוכית אטומים, זכוכית שקיפים. זכוכית לבנה, ווי קאל איט טרענסלוסענט גלעס, אופעיק גלעס, ענד ווייט גלעס. זכוכית אטומים, ס'נאך דא מעדעסין קאמפעניס וואס מאכן אזא ברוינישע באטל היינט, און מענטשן פרעגן וואי דו יו מעיק דיס בראון לוקינג באטלס? ווייל אז די זון גייט נישט אריין אין די באטל האלט זיך אסאך פרישער. אטום, ס'איטס אופעיק, ס'גייט נישט אריין, זאגט דער ברטנורא די קרני האור גייט נישט אריין אין די גלאז. קענסט לייגן אונטער א לייט ס'גייט גארנישט זיין. זכוכית שקיפים וואס טרענסלוסענט גלעס, די קרני האור גייט אריין אין דאס. זכוכית צהובים, מאלטי קאלער גלעס איז זייער שיין. ווי וועט זיין אז דו וועסט האבן א שיינע גלעס פעקטארי און דו מאכסט שיינע גלאז מיט פארשידענע קאלערס, זייער שיין צו קוקן. דער גואל הדם גייט קומען צו ערי מקלט, ער קומט צו זען שיינע גלאז, ענד געס הו היז גאנא סי וואקינג דאון די סטריט אין מידל אוו די ערי מקלט? די וואס ער וויל הרג'ענען, פארשטייסט? אבער ער קען נישט הרג'נען ווייל ער איז אין א ערי מקלט. האט מען געמאכט א תקנה אז אין די אלע שטעט אין ארץ ישראל וואו ס'איז דא א ערי מקלט טארסטו נישט האבן א גלעס פראדוסינג פעקטארי. סאו מצות התלויות בארץ איז נישט נאר אין זאכן וואס וואקסן. די גמרא רעדט וועגן צו מען קען מגדיל זיין בהמות אין ארץ ישראל, צו מען קען מגדיל, דער איז אלל טייפס אוו הלכות דעט העוו טו דו מיט פשוט די לאנד אליין, וועגן ערי מקלט און וועגן פארשידענע מיני זאכן. איך וויל ארויסברענגען נאך איין נקודה וואס האט צו טון אויכעט מיט ארץ ישראל. אז דו ווילסט גיין צו א פלאץ און זען א מורא'דיגע זאך וואס קיין איין מענטש אין ארץ ישראל ווייסט דאס נישט, איך גיי עס שרייבן אין מיין נעקסטע ספר יעצט אין דברים, זאלסטו גיין אלה הדברים אשר דיבר משה, ווי האט משה גערעדט? בן תופל, ער האט גערעדט, די אראבער רופן אין דזשארדען די פלאץ תפילה, און ס'נאך דא היינט א פלאץ וואס מ'קען גיין ביי די דזשארדעניען בארדער, לעבן א סערטען קיבוץ וואס מ'קען שטיין אין די פלאץ פונקט אפעסיט ווי משה רבינו האט געזאגט גודביי טו כלל ישראל, און די גאנצע חומש דברים וואס איך קום יעצט ארויס בעזר השם אין נאך א דריי חדשים, איך גיי ווייזן פיקטשערס פון ווי איז תופל, ווי זענען די פלעצער וואס חזל זאגן, און מען קען שטיין ניר די דזשארדעניען בארדער און לוק אקראס און דו ביסט פונקט אין די פלאץ, סאו איך ארבעט אויף געוויסע זאכן, קאראנע האט אונז אנפארטשענעטלי פוט אר סקעדזשול אוו פרינטינג ביהיינד, און דברים איז שוד בי אוט בעז השם ביי חודש ענד אוו חודש חשוון ווער האופינג, באט איטס גאנא בי אמעזינג טו סי. אין מיין ספר אויף במדבר האב איך געפאבלישט, געשריבן, די גאנצע מ"ב מסעות פון כלל ישראל. איך האב געארבעט מיט רב בעלסקי פאר זעקס יאר טו איידענטיפיי אלע לאקעישאנס פון די פלעצער און איך ווייז די ראיות אז דאס איז די פלאץ פון יעדע איינע פון די מסעות. פאר די וואס זענען דא די ערשטע מאל ביי די שיעור, איך האב געארבעט מיט רב בעלסקי אסאך פראדזשעקטס, איינע איז געווען איבערצוטייטשן די ספר שלטי הגיבורים, די שלטי הגיבורים געשריבן א גאנצע ספר אויף די בית המקדש, אנפארטשענעטלי האלב פון די ווערטער האט ער געשריבן לשון קודש און האלב אין יוונית. שרייבט ער די נעמען פון די שטיינער פון די חושן. הלשם שבלשון יוון נקראת, ער געבט יעדע איינע פון די שטיינער פון די חושן די נאמען אין יוונית. איך און רב בעלסקי האבן ביידע געוואוסט וואו צו לייגן אלטע יוונית, יו וואנט גיוו מי וואן אוו די סעטס, האב איך צוזאמענגעשטעלט א סעט פון אלע שטיינער פון היינט, די זעלבע מינע שטיינער פון די חושן, די נעימס אין ענגליש פון יעדע שטיין, און ווי מען ווייסט עס לויט די שלטי הגיבורים. רבינו בחיי שרייבט אין זיין פירוש על התורה אין פרשת תצוה אז ס'דא אסאך אסאך סגולות האבן די שטיינער אין שטוב, פרעגנענסי, שלום בית, פרנסה, הצלחה, נושא חן בעיני אנשים, שידוכים, רפואות, א מענטש וואס ליידט פון פחדים און ער האלט עס אין שטוב נעמט עס אוועק די פחדים פון א מענטש, סאו מיר פארקויפן די סעט פון די מוזיעם, איטס 250 דאלערס, ענד איטס טשיפער דען עני סייקאלעדזשיסט אפוינטמענט יו מעי גאו טו, און אז מען לערנט מיט קינדער פרשת תצוה, אודם פיטה וברקת, אנשטאט חזר'ן ווערטער, די משפחה קען פשוט וויסן וואטס די נעים פאר יעדער איינער פון זיי, און ס'איז לויט די שלטי הגיבורים'ס יוונישע נעמען. ווי יוז לאו קוואליטי סטאונס. סאו פאר עקזעמפל א יהלום א דיימאנד, אכציג פערסענט פון דיימאנדס אין די וועלט איז זייער ביליג. דו ווייסט גייסט אריין אין דיין דענטיסט אפיס ענד היז דרילינג יור טיט היז יוזינג א דיימאנד ביט. די אלטע רעקארד פלעיערס די נידל איז געמאכט פון א דיימאנד. אבער דאס איז נישט די דיימאנד וואס דו גייסט צו א דזשולערי סטאר. דאס איז נישט א קלארע דיימאנד איטס איטס א וואט מעיקס א דיימאנד עקספענסיוו איז קאלד די פאר סיס, קאלער, קלעריטי, דאס איז טשיפ דיימאנדס. סאו ווי יוז לאו קוואליטי סטאונס באט ריעל סטאונס, און פאר די סגולות איז זייער גוט. כ'האב יעצט געהאט א א מיידל פון לעיקוואוד, טערטי וואן יערס אולד, קעים טו מי אפאר חדשים צוריק ערב ראש חודש אדר א', און זי האט געוויינט פאר מיר, ראביי דויטש איך גיי קיינמאל נישט חתונה האבן, איך בין שוין 31 יאר אלט. האב איך געזאגט, ס'איז א גרויסע סגולה דאס האבן פאר שידוכים. שי פוט איט אין הער האוז, און צוויי טעג פאר בדיקת חמץ האט זי מיר גערופן פראם הילל חיים דעט שי גאט אינגעידזשד, ענד דיס וואס א גירל, האט זי האט מיר געזאגט אז אין פיר יאר האט נישט געהאט א טעלעפאן קאל פון א סוגדזשעסשאן פון א שידוך. סאו איך האף טו סאלוו די גאנצע שידוך קרייסיס אין כלל ישראל. סאו דאס וואס מיר און רב בעלסקי האבן צוזאמען געשטעלט די נעמען פון די אלע שטיינער, דאס איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז בדוק ומנוסה, איך האב שוין געהאט אסאך מעשות, אפילו אין די שיעור דא אליין, אפאר יאר צוריק א טאטע האט מיר צוגעקומען נאך די שיעור, ער האט אפאר קינדער וואס האבן נישט חתונה געהאט, ער דארף א סגולה, אויב ער קען קויפן איינע און געבן צו די נעקסטע טאכטער, זאג איך פארוואס נישט? אפאר וואכן נאך די שיעור היער, קומט ער צו צו מיר זאגט איך דארף נאך א סעט, וואס איז געשען? מיין ערשטע טאכטער איז געווארן א כלה. נו, דו האסט מיר געזאגט דו גייסט איר געבן די באקס. ניין, די ערשטע טאכטער האט געזאגט אז ס'איז א סגולה פאר שלום בית אויכעט. שי דאזענט וואנט טו גיוו איט אפ. זאג איך פאר 250 דאלער איטס כדאי. און רב בעלסקי זאגט פאר מענטשן מען קען אפילו נוצן מעשר געלט דאס צו קויפן ביקאוז איטס א טול אוו עדיוקעישן. מען לערנט שטיינער פון די חושן קען מען פשוט דאס זען וואס ס'איז. סאו יו קען ביי איט, ווי טעיק וויזא מעסטער קארד אמעריקען עקספרעס דיסקאווער טשעקס אר קעש. די אנדערע זאך לויט די שלטי הגיבורים האב איך צוזאמען געשטעלט און דאס איים סארי איך האב נאר אכט שטיק געבליבן איי מעיד א טאוזענט ביפאר פסח איי העוו עיט לעפט סאו איטס כל הקודם זכה דאס איז אלע מיני קטורת סמאל באטעלס פחות מכשיעור אפילו דו מישט עס אויס דו ביסט נישט עובר במתכונות און ס'איז אין גלאז. גלעס באטעלס ווייל די בן איש חי זאגט מנהג יפה ונכון שיבוא אדם בביתו מכל סממני הקטורת ויניחם בכלי זכוכית זה אצל זה ויסדרם כפי הסדר שמסודרים בברייתא זאגט דער בן איש חי א מענטש האלט עס אין שטוב איך געב דיך נישט א ברכה א הבטחה א פראמיס דו וועסט קיינמאל נישט האבן א אומגליק מיט קינדער אין דיין משפחה אדער א פייער אין שטוב. ווי העד א סטארי אין בארא פארק. ס'דא א משפחה וואס הייסט אלשין. דעי ליוו אן טווענטיעט עוועניו. די משפחה האט א קרוב דא וואס האט געהאט א וואשינג מאשין און די קינדער האבן קאט די ווייער אין די וואשינג מאשין ווייל איט וואס סטיל פלאגד אינטו די וואל, דעי דידנט געט עלעקטרעקיוטעד, די ווייערס ווער טאטשינג איטש אדער, דעי סמעלד עפעס סאמטינג פאני, דעי קאלד די פייער דעפארטמענט, די פייער מארשאל האט געזאגט מיר האבן נישט קיין סיבה אין די וועלט וואס מיר ווייסן פארוואס די הויז שטייט נאך היינט. סטעפאנסקי אין שיקאגא, די פרעזידענט פון עדת ישורון אין שיקאגא, העד א בארביקיו גריל אין די בעק אוו היז האוז, הי לעפט די געז אן און ווענט טו ניו יארק פאר א וויק. זיין מזל, היז נעקסט דאר נעיבער וואס אן איטעליען פעמילי הו לייקט טו סמאוק סיגארעטס. סאו דער סטענדינג וויטין פאר פיט אוו אן אופען געז ליין סמאוקינג סיגארעטס. דעי סמעל געז און דעי קאל די פייער דעפארטמענט. די פייער דעפארטמענט זאגט זיי מיר האבן נישט קיין סיבה אין די וועלט צו פארשטיין ווי אזוי זיי האבן נישט געהאט אן עקספלאוזשען פון די געז. ביידע פעמיליס האבן געהאט די קטורת. פעמילי אין טאראנטא פאר קאראנע איז געקומען פאר א חתונה דא אין ניו יארק און דער רעדי וועיטינג פאר די טעקסי. די טעקסי איז אנגעקומען די מאמע האט פארגעסן אז זי העד א פאט אוו פוד אן די פייער ענד שי לעפט די פאט אוו פוד ענד רימעמבערד טרי דעיס לעיטער שי טאט הער האוז בורנט דאון דעי קאלד די נעיבער אין טאראנטא ברעיק אינטו די האוז סי וואטס גאוינג אן וויט די פייער דעפארטמענט דעי בראוק אין דעי סא די פייער וואס סטיל גאוינג די פאט דיסאינטעגרעיטעד אין פלעיס און די הויז שטייט נאך היינט עד היום הזה. סאו דיס קאסט וואן האנדרעט דאלערס, איי אנלי העוו עיט לעפט, ענד איטס די טשיפעסט פייער אינשורענס יו עקשעלי קען ביי. ענד ווען דו דאווענסט יעדע טאג און דו זאגסט הצרי ציפורין חלבנה, מענטשן דאווענען זיי ווייסן נישט וואס זיי זאגן. תפילה בלא כוונה איז כגוף בלא נשמה. יו קען אופען די באטעלס ענד לערן די סמעלס אוו אלל די קטורת. קען איי העוו די בעג? איך האב לעצטע מאל גערעדט וועגן דעם, רב אלישיב האט מיר געבעטן פאר זיך אליין, מאך מיך א סעט פון אלע עקסטרע מטבעות דעט יור דייווערס פיינד אין די וואטער, אונטער די וואסער, מאך מיך א סעט פון אלע מטבעות דערמאנט אין גמרא קידושין דף י"ב. איי פוט טוגעדער פאר רב אלישיב א סעט, דא איז א פיקטשער מיט פון רב אלישיב ווי איך שטיי מיט אים מיט זיין סעט פון מטבעות א דינר, א מעה, א פונדיון, איסר איטלקי, א מסמס, קונטריק' און א פרוטה. רב אלישיב האט געוואלט, איך האב אים געוואלט געבן א מתנה האט ער מיר געזאגט שונא מתנות יחיה, ער וויל צאלן פאר דעם. הי פעיד מי פייוו האנדרעט ענד עיטי דאלערס אין סינגלס. איי לוקט עט די דעיטס אוו די דאלער סאם ווער פראם ניינטין טערטי פייוו, ניינטין פיפטי. ער האט מיר געזאגט, אלע יארן האב איך געהאט די דאלארן, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון מיט דעם, און יעצט ווייס איך פארוואס די אייבערשטער האט מיר געלאזט האבן די דאלארן די אלע יארן. און איך שטיי מיט רב אלישיב דא, דא איז זיין אייניקל, רב אלישיב דרייט זיך אויס צו זיין אייניקל און ער זאגט אים, הונדערט יאר האב איך געוואוינט אין א שטוב אן א סעיף, א כספת, פאר די מטבעות גיי קויף מיך א סעיף. די אייניקל איז געגאנגען קויפן רב אלישיב א סעיף, רב אלישיב איז געווען אזא עניו, זאגט ער מיך, ראביי דויטש, אפשר האסטו צוואנציג מינוט פאר מיך? זאג איך, זיכער. הי טעיקס אףף היז גלעסעס, און ער זיצט אזוי מיט די אויגן פארשפארט, ער קוקט אויף די מטבעות, ער לייגט די גלעסעס צוריק הין און צוריק, עפטער טווענטי מינוטס זאגט ער מיר, איך האב יעצט אויסגע'חשבונ'ט 27 הלכות אין ש"ס בעיסד אן די סייז אוו די קוינס, כרוחב איסר איטלקי, א אתרוג וואס פעלט ביז א איסר איטלקי, א בהמה האט א לאך אין די קנה אין די ווינד פייפ, איז א טריפה צו נישט, אויב די לאך איז כשיעור דינר איז ער כשר, אויב ס'איז כשיעור איסר איטלקי איז ער נישט כשר. ער האט אויסגערעכנט 27 הלכות אין מיין ספרים, ויקרא, במדבר, בראשית, איך גיב מיט מיינע מקומות די 27 הלכות וואס הרב אלישיב האט זיך אויסגעלערנט, מען קען קויפן א סעט פון אלע זיבן מטבעות, ס'קאסט סעווען האנדרעט טווענטי פייוו דאלערס, סעווען מטבעות פון 2000 יאר צוריק, און דו קענסט זיצן אין פראנט פון עני מסכתא אין ש"ס, און דו לערנסט כרוחב איסר איטלקי כשיעור דינר, דו קענסט פשוט זען די סייזעס פון וואס מען לערנט, און דאס האב איך דריי סעטס וואס מען קען קויפן פון די מוזיעם. איך וויל מסיים צו זיין, מען זאל האפן אז מען זאל נישט דארפן געבן נאכאמאל דא א שיעור, זאל זיצן אין ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו אמן. שכוח, שכוח, בשם אינגערשע טוען מיר שטארק באדאנקן ליאזנער רבי שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור, מיר דערמאנען דא איז דא די ספרים דא, 35 דאלער א ספר אין אידיש און אין ענגליש, און אויך איז דא צו קויפן די סעטס פון די קטורת, די אבני חושן און די און די דינר מיט איסר איטלקי מיט אלע גוטע זאכן. רבי חיים בן עקשיא השם האט קדוש ברוך הוא לזכות נישט שטופן איך בעט דיך ס'קאסט מיליאנען דאלארן דא און איך וויל נישט דארפן צאלן. רבי חיים בן עקשיא השם האט קדוש ברוך הוא לזכות את אביך איברהם תורה ומצוות שנאמר אבות למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. אמן. יחי.